No kas Zuzu on poliitikuks loodud või sa unistaksid, et tal on mingi muu elukutse? Võin sellele vastata ise, aga olgu vastu. Seekordne Palju õnne rubriigis sünnipäevalaps tähistab oma 40. ümmargust sünnipäeva ja on üdini roheline. Roheline oli muuseas ka tema pulmakleit. Nii et sellest on siis kantud ka see vahva Grete Võrklaeva tort ja ta ütles veel siia juurde, et see naine seostub temale sellise värvikirevusega nagu kameeleon ja sellist kilpkonna kannatust on ka ühel Riigikogu liikmel seal Toompeal vaja. Nii et lähme õnnitleme Zuzu Izmailovat. Tere, Zuzu! Palju õnne sulle! Selline natuke lapsemeelne, aga üdini roheline tort sulle meie poolt. Aitäh! Kuna sul on ju ka 3 last, nii et siis palju rõõmu neile. Igale ühele üks. Tõele auandest tuleb siis nüüd ikkagi öelda, et täna on Zuzu sotsiaaldemokraat, aga ikkagi, kui nüüd tordimeistrile ütlesime sinu nime, siis sa ikkagi võrdusid väga sellise rohelise eluviisiga, taaskasutusega ja ikkagi, ütleme, roheliste erakonnaga, kus sa ju pikalt olid. Jah, ja selles mõttes, et roheline on ju ikkagi maailmavaade ja seda saab viljeleda ka erakonna väliselt. Ja väga armas, et sa siis meid siin oma uhi uues kodus tervitad, kus on ka selline roheline ja taaskasutuslik maailmavaade esil. Jah. Korteris üritasime nagu kasutada juba kasutatud materjale nii palju kui võimalik, et näiteks need plaadid siin köögis, pesuruumis ja tegelikult ka vannitoas enamjaolt on pärit 80-ndatest seinaplaadid. Need me saime lihtsalt kas Facebook Marketplace'ist või kuskilt keegi tahtis lihtsalt lahti saada ja siis me olime nagu õigel ajal õiges kohas ja saime need endale. Ja siis mööbliga on tegelikult ka sama asi. Nii, kust see uhke elutoa mööbel on, et see on niisugune ikka, ma ei oleks nagu kuskil ministri kabinetis. Jah, et see suur laud on siis Kopli komando pealiku ruumide laud. Ei pannudki väga mööda, on ju. Ja siis kuna Kopli komandas oli vaja remonti teha, siis see laud jäi sealt nagu üle. Toolid saime sõbrale poest ja need riiulid, mis meil siin on nii elutoas kui köögis, need on tegelikult täiesti meie kodumaine toodang. Te käisite ju jäätmejaamas ka tuhnimas. Mis sealt siis tuli? No jäätmejaamas me käisime tegelikult selleks, et kuna meil oli, ma näitan, pesuruum on ju, et pesuruumis on vaata sellised plaadid. Ja algselt oli plaanis siis niimoodi teha see, et seda pruuni plaati ei oleks, vaid oleks üks veel heledam. Aga seda heledamat meil oli väga vähe ja ma püüdsin seda nagu leida kuskilt ja mulle inimesed soovitasid, et mine vaata jäätmejaamast. Aga kuidas sinna saab? Jäätmejaama või? Lihtsalt lähed avatud ustepäev ja siis lähed valid midagi või mis seal on? Jäätmejaamas on nüüd niimoodi, et siin samas Paljassaares ja ka Pääsküla jäätmejaamas on ju sellised ruumid, kus inimesed saavad viia enda nagu asju, mis kõlbavad veel, aga mida nad ise endale ei taha enam. Ja need pannakse sinna kõrvale. Ja siis need, kes jälle vajavad neid asju, need saavad sinna minna ja neid sealt võtta. Aga juhtus niimoodi, et meie neid plaate sealt ei saanud, mida me tahtsime. Ja selle asemel me leidsime sealt omale hoopiski kööki, valamu ja mõned vinüülid ja raamatud. Aga mina tean, et siin korteris on lausa kunstiväärtuslik vannituba. Kas me võime vannituba minna vaatama? Võime, kui sa nii ütled. Ja näite, kuidas sa siis sellise imelise, ma tean, nagu luksushotellis oleks, on ju. Peeglid ma sain kunstnik Elina Kasesalult, kelle maalitud 3 põrsast siin seina peal ripuvad, et need siis symboliseerivad minu lapsi. Ja kõike on siis siin 3, et niimoodi, et lapsed saaksid hommikul lambaid pesta, ilma et nad peaksid oma vahel kaklema. Ma ütleks väga Instagrammable, aga kuna siin on ka väga palju rohelust, ehk me jõuame jälle sinu ikka rohelise temaatika juurde. Viimati oli sul 48 taime, kas nüüd on juba 50 täis? Tead, ega ma väga nagu neid ise ei loe, aga
neid siin tuleb juurde ja läheb ja ma kas praegu polegi... päästad kuskilt või? Kas on selline... ma olen väga palju taimi päästnud ja. Aga no vahel juhtub ka nii, et ei õnnestu see päästmine. No nii, ja siis on meil siin ehitusinsenerist abikaasa, Joonas. Kui palju on sinu nagu kätetööd siin või siis projekteerimistööd siin korteris? See on hea küsimus. Et projekteerimistööd on siin kõvasti. Et selle esialgse plaani põhimõtteliselt tegimegi siis minu käega, aga abikaasa kood. Meil oli kokku mingisugune 11 või 12 erinevat versiooni, mismoodi seda planeeringut teha. Ja siis, aga ehitamise koha pealt on puudutust vähem, et siin meil oli ikka üks hea firma oli abis, kes tegi. Aga õnneks ehitaja oli nagu kompromissialdis ja selles mõttes mitte kompromissialdis, et ta ikka hoolitses tellija soovide eest, mitte siis võib-olla oma töömeeste nagu mugavuste pärast. Kas sina oled ka selline siis taaskasutusshoppaja või on see Suusu pärusmaa? Ehk siis kes selle sisustuse välja vaatas ja kuidas sellega oli? No tegelikult on niimoodi, et kui Suusu on mingi ostu sooritanud, siis tegelikult ostja näeb minu nägu. Sellepärast, et mina olen see, kes siis need asjad kõik kokku tassib siia. Näeb sinu rahakotti ka või on see siia ka Suusu rahakotti? No ma ei tea, need tavaliselt ei ole väga suured kulutused, nii et selles mõttes nagu me ei jälginud seda. Ja lapsed? Neile meeldib? Igal ühel oma tuba, oma luba, eks ju? Jaa, kindlasti. Et selles mõttes see on suur kvaliteedi tõus nende jaoks ka. Kuidas teie perel üldse on need sünnipäeva traditsioonid, et mingi kindel üleslaulmine, õhupallid, tort voodisse? Täpselt nii. Ja täpselt nii on, jah. Aga ma mõtlen, selle traditsiooni tõi meie perre ikkagi Joonas, sest minul lapsepõlves ei olnud sellist traditsiooni. Aga nüüd on küll jah niimoodi, et täpselt nii, nagu sa ütlesid. Ega Suusu väga materiaalsetest väärtustest ei oligi, et pigem tal ongi tähtis see, et on lähedased oleks olemas. Et eelmine aasta meil õnnestus üks nagu suurem pidu korraldada. Ma arvan, et see oli nagu hea üllatus. Jah. No mida see 4-0 tähendab sulle? No see tähendab seda, et aeg on ikkagi päris kiiresti läinud. Et eriti just pärast seda, kui mul on oma pere. Et sa tead isegi, kuidas see aeg lendab. Et päris nagu jube. Aga selles mõttes on selles nagu ka väga palju positiivset. Et ikkagi oskan enda aega aina rohkem hinnata. Ja ka teiste aega. Aga ma ise olen teist kunagi teinud ühe loo, kus oli siis see periood, kus te ütlesite, et väikeste laste kõrval praktiliselt kahekesi aega ei ole, et nüüd on aega edasi läinud. Kas võib öelda, et teil on nagu sellist uut hingamist ka omavaelises suhtes, sest lapsed on ju suuremad juba? Et kas see uus kodu ja kõik on selles mõttes, oskate ka seda aega rohkem endale võtta? Või saab võtta või? No, ütleme nii, et ma ütleks nii palju, et see koht, kus me praegu oleme, et see on nüüd see, kuhu me oleme tahtnud jõuda. Et me ei ole veel selles mõttes päris kohal, et siin ei ole veel kõik nii, nagu peaks olema ja siin ikka on vaja toimetada. Ma ikka teen nüüd sellise naiseliku komplimendiga, et sa näed ikka väga hea välja. Kas see on sinu roheline eluviis või mis ökod sa endale peale määritseb? See on minust täiesti kortsuvaba. Ma paneks niimoodi 30 pakuks su vanuseks, no mitte 40. No aitäh. Et on need geenid või mis? No ilmselt ikka need on geenid ka, jah. Aga mult on varem seda ka küsitud ja siis mul on alati hea vastus on see, et ma ei suitseta. Et võib-olla see on nagu päris selline oluline asi, mis inimeste nahka ja üldse tervist nagu tegelikult rikub, on suitsetamine. No ma ka ei suitseta, mul on palju rohkem kortse, ehk siis ma tahan veel nippe teada. Aga ja selles mõttes ma ikkagi, mida ma peale endale määrin ja sisse söön, siis ma ikka püüan vaadata, et see oleks puhas ja pigem tervislik. Miks see poliitika ikka veel erutab sind või tahaks, et sa midagi muud teha või Riigikogu maine ei ole ikka parim, eks ju? See Riigikogu kogemus on kindlasti väga vajalik, ma arvan, et iga poliitik, kes nagu Eestis tahab mingeid asju muuta, siis see vaade, mis seal majas avaneb, ma arvan, see tuleb kasuks. Aga miks ma sellega tegelen, see on see, et ikka need samad põhjused, et kui keegi teine ei tee, siis ei teegi, et peab ikka ise tegema. Ja ega need keskkonna teemad ei ole ju
ikkagi veel seal, kus nad peaksid olema, et vahepeal oli küll selline tunne, et nagu justkui hakkas minema, aga täna me peame kahjuks jälle rääkima elementaarsetest tõdedest, et mis puudutab metsaraiet ja elurikkuse hoidmist ja kõike seda, et no kas Zuzu on poliitikuks loodud või sa unistaksid, et tal on mingi muu elukutse? Võin sellele vastata ise, aga olgu vasta. Selles mõttes mina ütleksin, et võib-olla tegelikult kes on üldse poliitikuks loodud, selles mõttes, et poliitikut kui sellist ju tegelikult ei ole olemas, aga ma lihtsalt näen, kuidas Zuzu sellised eelised vahel tulevad poliitikas väga selgelt esile, et tal on mingisugused eelised teiste poliitikute ees, mida ta ka vahel päris oskuslikult oskab ära kasutada. Mul on vist natuke ka õigus, et tänu Riigikogu liikme palgale oled saanud ka seda kodu edendada, et sa hobidest ei tuleks sellist raha ilmselt, eks ju? Hobidest, no ma ei tea, võib-olla... Kas see on olnud ikkagi ka hea majanduslik tagala tegelikult? Ma ei oskagi öelda, et selles mõttes, et kui tahad rikkaks saada, siis mina küll ei soovita Riigikogu liikmeks hakata. Jah, et kui sa vaatad nagu Riigikogu liikme palka ikkagi võrdled tippjuhtide palkadega, siis need on ikkagi Riigikogu liige on üsna seal taga lõpus. Sina oled nagu sellel teekonnal haiget saanud tegelikult. Kui palju sul endal on olnud neid nii-öelda skandaale või raskeid hetki ka sinust sõltumata? Ma ei teagi, minu arust mul on nagu elus olnud palju tõsisemaid asju, mis on nagu mind nagu inimesena, ma ei taha öelda treeninud, aga nagu mind väga palju ei huvita, mis minust võõrad inimesed räägivad. Ja kui see mind huvitaks, siis ma ei saakski teha seda, mida ma teen. Aga jah, loomulikult poliitikud saavad sõimata tihti ka asja eest. Ja selles mõttes avalik diskussioon võiks olla viisakam. No Joonas, mis sa soovid Zuzule siis sünnipäevaks? No sa soovid muidugi õigel päeval kindlasti isiklikumaid asju, aga tõesti, mis on sinu soovid talle, et mida võiks siis tuua see 40? No, mida ma soovin tegelikult iga päev Zuzule on see, et ta võtaks rahulikult, et ta hoiaks ennast, et see üks eelistest, mida ma varem hakkasin rääkima, on see, et ta võtab kõike väga südamesse või nagu selles mõttes mingisuguseid asju, mida ta näeb, et on ebaõiglus või mingisugune ülekohus, et siis ta elab seda läbi ja tahab tegutseda ja siis aga neid asju on vahel liiga palju ja siis lõpuks võib minna nagu endaga kehvasti, et unustab enda ära, et nagu mõelda enda peale ka päeva keskel ja niimoodi, et hingata. Nüüd mul läks põnevaks. Kas sa oled lühisesse läinud või kuidas sa lähed lühisesse, kui asjad kokku jooksevad ja mis sa siis teed? No ma teen tavaliselt seda, et proovin ikkagi need juhtmed seinast välja tõmmata, ehk et ei vaata sinna sotsiaalmeediasse ja ikkagi see sama loodus ja näpud mulda ja kõik see värk. Millised unistused veel on? Kui nii palju on selle eelmise kümnendiga juba korda saadetud ja te justkui juba olete siis perega päral oma teatud eesmärkides? Ei no minul kindlasti üks nagu selline, ma ei tea, kas selle kohta saab öelda materiaalne unistus, aga on see, et ma saaks oma selle maakodu selliseks, et ma saaks seal ka talvel olla. Et kuna see on hästi suur ja seal on hästi palju teha, siis ma naudin nagu iga seda hetke, seda protsessi ennast, aga ma tahaks nagu mingil hetkel ka seal nagu jõuda sinna maani, et kus ma saan nüüd nagu tõesti nagu talvel sinna minna, kui õues on -25, et istuda seal toas ja vaadata, kuidas aknast välja, kuidas lund sajab. Mul on maal, mul on uued peenrad ja mul on selleks uueks ka peenraprojekt ja see on tegelikult hoopis teine ja põnevam maailm. Et ma eelmine aasta tegin omale maal sellise peenra, kus mul on siis, kus ma vaatan, et mul oleksid erineval hooajal oleksid nagu konkreetsed taimed õitseksid ja see on nagu väga põnev olnud minu jaoks. Ma olen selline hobiaednik, aga see teekond on nagu, ma näen, et seal on veel päris palju minekut mul, et ma
et ma tõesti ootan seda hetke, et kui tuleb meil Riigikogus nüüd viimane istungipäev ja siis saab natuke rahulikumalt maal mütata. Soovin sulle siis palju käed mullas hetki. Aitäh!